Jotono dipor jorani kha kaham yapharu. Chwng tini chini Killa Bagma Tipra Motha Block Committee ni wngwi kaisa press conference ni bagwi ma phailaikha. Press conference ma khaimani omono karon, emni aphuru kisuta chwng social media o nukha, chini Killa Tipra Motha Block Committee ni bisingo kisuta borok fake news khaikha. Oro jaga 10 jona moton borok chini Killa Tipra Motha party ni borok automatic party ni resign rwnai, omo hai khe borok Facebook kaisa swnawi borok je viral khaimani, omono chwng pura puri oppose khaiyo, bo pura puri facts, omo kuno motei kwbwi ya, dala dala hwnwi no chwng tini oro chini Killa Tipra Motha Block Committee ni wngwi ang president tei ani loge o chini ILC chairman, chini YTF ni secretary, block committee ni secretary, jotono tini oro block committee ni tongo. Borok bai miliwi no chwng tini kaisa press meet ma khailaikha. O press meet ni bisingtwi chwng tini jotono srai srai khe chini Tripura, chini kungthai bara, o Killa Bagma amchai tei sara Tripura chini bubagrano hamjaknai, chini Tiprasa, chini dophano hamjaknai borokno chwng sawani muchugo. Je oro miya phuru je facts, je news swnawi, chini Killa Tipra Motha Block Committee ni uporo borok je party ni koyek jona prothom sari o tongnai borok je resign rwnai hi oro kisu bumung rok bo mention tongo, ang bono jero sawano je bo pura puri no dala, omo kuno motei kwbwi ya. Chini loge borok jotono tini kwrwngjak, o borok rok kwrwngjak, chwng bai press meet khaithani tabuk jotono tongo. Omo kisuta oro jaga buini chokranto khai tongo, chwng sai mankha. Kisuta oro jaga chwng nugo je, jara chini bisingo kisu jara post no hajaknai, dopha hamjakya, borok saising saising bektigoto hamjagwi, kisu block president nani muchukjagwi, bwskang 2023 o borok MLA ticket nani muchukjago. Ar tasara koyek jona tongo oro zonal member mani muchukjago. O mamni muchukjago, sudu borok sarthok, nijeni sarthok mamani bagwi oro dophano hamjakya borok, nije bektigoto ni lub labalabi karonwi no borok tabuk srai srai sijak kha, chini pura srai srai khe borokni je bwkha hamya, bwkha o je kha kamani borok je boni nijeni baithang borokni nijesoni kahani bagwi je naimano bono sijakmani bagwi no borok miya phuru omo hai rok khe borok chokranto khai kaisa Facebook fake news swnakha, borok social media o viral khaikha, kintu o viral khaimani ekdom no bo kuno motei kwbwi ya, dala haini bagwi no chwng tini chini Killa Tipra Motha Block Committee ni wngwi as a ang president wngwi jotoni bwskango jotono khola mela bai bo sai rwani bagwi no chwng tini press meet ma khailaikha. Oro sanai chwng oro jai kisuta bumung tongo, oro je borok je aige chwng chini party o tongnai khoroksa, boni kisu party ni guideline mani ya cross line khaikha hai hwnwi bono chwng 6 mas jora achogwi tongmani. Kintu bo ha haino miya phuru no bono chwng 1 tarikh o no chwng bono chini oro copy bo tongo, nogo achok tongradi hwnwi bono chwng copy, bono personal o bo copy rwjak. Phiya borok 5 tarikh o, 1 tarikh chwng bono copy rwmani pore 5 tarikh borok ha haino kaisa copy swnawi borok oro jaga koyek jona no illegally babe haino dala khaiwi no chokranto khaiwi borok oro bumung thepai rwkha, borok pura puri borok bai loge tongo hwnwi borok je Tipra Mothani kwrwi kha hwnwi borok bai baksa dulnani bagwi borok je chokranto khaijak. Oro koyek jona bumung tongo, o bumung rokno chwng silainai, borok asole borok bai kwrwng ya, oro borokno hai antajini borok dala sawi borokno chokranto khiklaiyani naimani. Oro jaga jemon tongo chini oro Jacob Koloi hai, Sima Debbarma, Robi Kishore, Rajendra Molsom, Amit Jamatia, Gourango, Archana Jamatia, Satya Jamatia, boni pore Sukho Dayal Jamatia, omo hai khe 10 jona moton borok haino ereng ereng bumung rwwi baksa block committee o bumung sano kwrwi. Bono sudano borok thepawi chini party ni kak thanai kha hwnwi borokno chwng 1 tarikh romani, phiya borok 5 tarikh o omo hai khe borok copy tikhlaiwi, tabok tini hai jorao, miyani hai jorao borok social media o viral khai rwkha. Kintu chwng oro sanai, chwng bono 1 tarikh o copy romani, borok 5 tarikh o khaiwi bahai khele borok social media o ereng ereng buino loge kwrwi borokno bahai khe berkha, chwng bono pura puri ni omo hai khe khaimani bagwi no bono chajak ya, omo pura puri dala, o dala ni bagwi no chwng tini social media o phaiyani nangkha. Karon oro chwng saimao je Kisu borok tak phano thansa no hajakya, bubagrani je boni koimung thansa, o chini bwskangni thinangni bagwi je naimani, bono kisu chokranto khai borok sudu bektigoto labh no kaisa chinta khai borok bwskango ticket tei zonal committee o member rok wngnani muchukjagwi. O muchukjakmani bagwino borok tabok hai khe orang orang dala swnawi chini Killa Tipra Mothani party kwrwikha, baikha, jotono resign rwani naikha hwnwi ani bumung porjonto borok block president ni bumung porjonto borok thepawani chesta khai tongo. Kintu omo pura puri dalar, fake news, omo kuno motei sombhob ya, chwng jotono bubagrani loge tak porjonto tongo. Chwng bobisot bo tongnai, chini ekmatro target chini Greater Tipraland. O Greater Tipraland bagwi chwng tabok porjonto kwbwi kwthar bwkha baino tongo. Kuno motei chwng o koyek jona je chokranto khainai borok sarthopor, selfish, borokni loge chwng kuno motei thangya hai hwnwi no chwng tini press meet ma khailaikha. Hwnkhe o press meet khaithani o chini jemon tongo oro bumung borok je 10 jona roi rwmani aro jaga tongo chini oro yang Satyajit yang thaka. Yang chini Satyajit sir tongo. Bono ereng ereng borok bumung dalwi rokha. Bo tini hajir tongo. Bo kuno tak porjonto chini bubagrani loge tongo. Kuno motei borokni dolo thangya ar party bo yakaya. Omo hai kheno teibo chini loge Rajendra Molsom sir bo tongo, tini baithang bo tini phai sok paijak, bo kuno motei borokni chokranto kwlaiya, tini porjonto bubagrano chajagwi, chini thansani loge tongo hwnwi, bo bahaino omono nugwino bo jolejakha, boni nijebo jolejakha, ang bubagrano hamjago, bubagrano hamjago, ano ereng ereng oro jaga kwrwng rokha hwnwi borok bo tini press meet o phai manjak phaikha. Omo hai kheno kwbangma 10 jonar moton borok phaikha. Tasara haino koyek dino zonal member mayani bagwi tei khoroksa zonal member ma muchukjagwi, kintu chwng oro ageno bubagra sajak pot kotor ya chini dopha thinang chwng chini Tiprasano mwthangnani samung se kotor hwnwi bo age phano sajak thansa ma tonglainai hwnwi. Oro kisu haino zonal committee o member maya hwnwi kisu borok guponi babe buino orang orang dalan soi rok nawi hai ereng ereng borok bo tabok party ni kwrwikha wngnai ha hwnwi chini jemon ayang digi Thelakung ni chini YTF ni secretary borom gwnang Poddo sir bono bo haino borok khaikha, kintu bobo tini present nijini baithang no oro jaga tongo, bobo kuno motei kwrwi bo srai srai sajak, chini bubagrani loge tongnai kuno motei chwng chokranto kwlaiya. Bo hai khe tei khoroksa chini Ashirbad tongo, chini Ashirbad Jamatia, bobo haino chini regional ni secretary tongo, bobo tini srai srai khe oro phai sok paijak, borok je oro nango nangya je borok copy swnawi je khaimani, bono borok kwrak protibad khai, omo hai khe chini thansano swbaiyani je chokranto bono borok bo chajaya wngwi no chwng bai press meet o kwrwng phaiwi, hwnkhe omo haino chwng, omo hai khe je borok koyek jona bumung khaimani, motamuti totally facts, omo kuno motei sombhob ya, chwng tini porjonto bubagrano chajagwi, bubagrani logeno tongnai hwnwi jotono chwng tini oro jaga Tipra Motha Block Committee ni wngwi chwng tini press meet khaiyani baddo wngkha. O press meet ni bisingtwino ang jotono chini sara Tipra Kungthai bara chini Killa Bagma Block Committee ni joto chini bubagrano hamjaknai, bubagrani bagwi samung tangnai, chini thansani bagwi samung tangnai, Greater Tipraland ni samung tangnai borokno sanai. Chwng kuno wanajaknai kwrwi, ta wanadi, chwng tak porjonto thansa tongo. Jaswk borok jephano chokranto khailathwng, o chokrantono chwng kuno motei sujug roya. Chwng je chini Greater Tipraland maya sak chwng samung thang tangnai, chini bubagrani loge bono chwng tongnai, hai hwnwino chwng tini jotto buthu khe press meet khaiyani baddo wngkha, haino press meet aswk jora nwng sithwng, ang kok samani haino jotono khulumkha, jotono hambai. Media no belai belai khe hambai. Chini press meet o phainai chini kok no kubui eba khe dalar no thumui sara Tripura o pirmani bagwi nai. Kok khe omo hai se, jekunu meeting soba o hwnkhe soi ma nalai. Hwnkhe a soi namani bo meeting o ba soi rwnai hwnwi chwng soi laimani. Sudu omo aro jaga o resign eba khe quit amo hai kunu kwrwi. Chwng blank khata o no bumung swlaiwi nai meeting list ni amo hai list namani o soi laimani. Hwnkhe soi laimani yagulo koyek din borok amo hai viral khaikha chwng bo banai thangkha. Haphano chwng khe amo hai kunu motha o eba khe ba bubagrani loge chwng rwya hwnwi nai soi rwmani ya. Jeta nukjakmani media, social media rogo viral nukmani khe amo khe resign rwkha, amo hai khe nukha hwnkhe ang wanai thangkha, hwnkhe ano onek borok call khaikha, haphano ang sakha borokno amo kunu kwbwi ya, amo dalar si, chwng sak sak tabuk chwng tongo, chwng bubagrani loge bo thiyajak, je mani sak Greater Tipraland maya chwng loge tongnai. Hwnwi no chwng o uansugwi samung bwtang tongo, khlaibo tongo. Amo hai ta ani kok hwnkhe aswk. Tei hambai media rokno tini chwng oro phaimani bagwi. Gotona wngkha hai, miya ani bumung kha Jubraj Debbarma, ang ILC chairman, Raibari ni. Oro jaga miya nukha ani bumung twibo haino borok social media o rijak. Ang naki resign khainai kha hinwi. Oro jaga no koinai muchungnai, bisas khai chwng tabuk chini oro Killa Block Committee ni uddog chwng tini press conference khaikha. Oro omono chwng thansa tongo, thansa kunu dino baiya chini Killa Block Committee. Ereng ereng miya sanjani simi je bhabe khe viral khai, fake news khai, borokno je bibranto khaimani, bono ang oppose khaio, kunu mote chwng e party ni Tipra Motha ni chwng yakhaida. Ang omono message khaina muchungmani khe hai, je bhabe khe chini tabuk chwng je thansa tongmani, e thansa no swbainani bagwi chini Tipra Motha ni against je birodhi jora tongnai rok, bisas khe national dol jara khainai rok, je bhabe divided rule, boni tongmung kha 70 72 bosor je divided khaimang khaimang chini borok rokno ses khai khibkha. Tabuk hai same position khe agent khaiwi chini Killa block elaka o bubagra je thansa, e bubagra thansa no swbainani bagwi je bhabe khe divided khainani bagwi nai tongmani, omo chwng kunu mote chini Tipra Motha Killa Block Committee song chwng bono yakhaira, ereng khe yakhaya. Chwng bono omoni message khainai. Ani nwng je thansa, thansa no nwng jodi muchung je hakhe nwng nogo achugwi tongdi, bubagra no ta kebeng di. Bubagra no tamo joto chini Tiprasa rok, bisas chini haste ni Tiprasa jara tongnai rok chwng joto thansa nungwi je bubagra je last fight, ei last fight o joto logi na bagwi tongmani. Oro jaga se ereng ereng chwng sai simi ya, miya social media o nugwi se chwng sai mano je chini bumung twi ereng ereng fake news. Chwng resign khainai khe president soho khe hai rok hinwi. Omo totally dalal, batpar. Omo hai kunu mote wngya. Chwng omono koinai, chwng last porjonto tinini simi last bubagra joto khobdi Greater Tipraland maya sak, joto khobdi last porjonto chwng bubagrano logi rinai. Omo khe chini kok. Jotono hambai.